salapan ayah. Om pakulun kaki pangambé, nini pangambé, citra gotra, nini citra gotri, saman kareng lon pangambé ulah pulang lima. Sang Buddha janggitan, Sang Buddha langkir, Sang Buddha lampu, Sang Buddha taru, Sang Buddha sakti. Bos katanggap nini Begawan panyarikan, nini panyarikan. Atuntun antuk kaki panyeneng, nini panyeneng kajenengan Déwi Sang Hyang Parama Wisésa. Om Pertiwi Déwa Samprinama Pah Téja Pinaka Jiwanta Bayu Akasa Pinaka Pramananta. Om pakulun Sang Hyang Sapta Patala, Sang Hyang Sapta Déwata, Sang Hyang Wénawarna. Yata Sang Hyang Panca Warsika Nadi. Om titi uti lapan. Suang-suang panyeneng kategang ring sangkan cucuk muang caru, eh. Sampun, mangkin ayo piak kaon dulu. Mangkin dur menggal. Raya sistemé. Nggih, mangkin ngiring ayah margiang dumun panyapsap ring caru manten nggih. Barisan, ya kaon dulu mengalih prasista margiang. Margiang diakon tetep saking purwa nggih. Kuning sané putih, bau melinder ke barat nggih. Inggih, waliang dumun. Sané mangkin pacang macaru niki kulkul sareng tepuakan ngiring ngamongin sareng kalih manten niki nggih di tempat munyiang nggih. Mangkin titiang nunas sané ngamongin wau sané ring putih tetep sayaga ring putih. Sané barak ring barak, ampunang matukar malih nggih. Wau sané putih sané ngamongin.